opružene zemlje, nad kojom sunce pali kao nad pučinom, ugnjezdio se Sombor, zelena bašta severne Bačke. U njemu se još sreće idilična smirenost zbog vere u tromu darežljivu zemlju, ali i melanholična mrgodnost zbog njene čudljivosti. 1, 2, 1, 2. Pitali smo starije šta su varošarije. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Ova varoš sad, to je mali grad, ima čuda svoja. Koja? Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Šta je tu pijakera i čuvenog sira, varoš ima svoju pesmu, u srce te dira. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Pođoš i zeleni i debeli lad, mala varoš najveća kao pravi grad. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije, to su naše... Sombor živio davnih vremena uvek samotan. Grad doživeo i preživeo i zemljotres, i kugu, i mnoge ratove. Podizao crkve i šančeve i svojih utvrđenja odlazio da bi za druge vojevao. Mnogim slavnim ljudima rodni grad bio ili je takvima utočište pružao. Za mnoge to i ostao. And Ginger was... Pa neka vam o svemu tome, kako ovaj grad živi i kako je svoj rang izborio, priča ovaj moj verni pratilac. Dugo on šparta ovim varoškim sokacima, pa mnogo i vidi i pamti. U tom Somboru svega na volju, svega ima, nigde kraja problemima. U tom Somboru, nekom vruće, nekom zima, jedan vruće, drugi klima, nekome je zgoda živa u tom Somboru. Čeko, može jedna vožnja? Pa kako ne moglo? Zato sam tu. Da, što nek pamtim. Što rekao ovaj kroničar, svašta čujem, pa utuvim. Ajde, buba, ajde. Vidite, ceo Sombor je u ovakvom zelenilu. A znate li mi, kad bi se svi ti bođoši, kako mi Somborci zovemo ovo drvo iz Australije, dakle, kad bi se svi ti bođoši i svi ti travnjaci onako poređali, da putovali mi kroz Ladovinu i kroz zelenilo čak do Beograda, a može biti malko dalje, ali sve jedno. A znate li vi ko je za ovaj zeleniš najzaslužniji? Imali mi davno jednog polgarmeštara, kog, da mu dušu prosti, Čihaš Bene se zvao, bolovu na plućima od jektike. A ovdje je bila prašina duboka ko grob, da ne moš ni zamisliti. A taj isti Bene išparto ulice, pa posadio travu i bođoše, pa sad nigdi prašine, sam kad vetar nanese.
A isti taj polgarmester volao nas fijakerist, a znalo nas je biti i do 70 pa i više. Pa je onda svima podelio fijaker plascove po varoši, ko ovaj ovde, vidite. A onda dao da se ovde zasadi 27 bođoša, koliko je nas fijakerista tu i bilo, da svaki ima ladovinu dok čeka varošku gospodu. A koga sve nismo vozali, i bećare, i porodilje, i doktore, i popove, išli u svatove, ne prasto se, tamante, o! Jake stari ulicama luka i sobom nosi zaljubljeni par. Cele noći sneg polako pada, a dvoje mladi greje srca žar. Cele noći sneg polako pada, a dvoje mladi greje srca žar. Prošla je noć kao oka treka, zora rana ostavlja svoj trag. Ja napuštam najmiliju dragu, sveti me noći i taj Sombor grad. Ja napuštam najmiliju dragu, sveti me noći i taj Sombor grad. Samo da mi se laskom stvoriti i još da mogu nebom leteti. Leteo bi ceo dan i noć, samo da mogu svojoj dragoj doć. Leteo bi ceo dan i noć, samo da mogu svojoj dragoj doć. Fijake stari sad više ne luta, i ne čuje se onog ranca van. Zaboravim moram svoju dragu, svedi me noći i taj Sombor grad. Zaboravim moram svoju dragu, svedi me noći i taj Sombor grad. A ovaj hotel bit će mu maltene vek i po. Nekad se zvao Vodaskürt, Lovački rog, a sada je hotel Sloboda. A nije tako davno mi bilo kad su mu dodali ovaj novi deo. Ko silos za žito, moš misliti. A mi taki silosa imamo koliko voleš. U Somboru sad je često lom, tu se gradi, tamo ruši, uvek neko nešto guši, a ovo društvo plaća, neko osta i bez gaća u Somboru mom. Oduvijek je u Somboru bilo hroničara kao ja. Još od fra Matije Slatkovića i Bone Mihalovića, sve do današnjih. Apotekara Antića, Rajka Plavšića, Milenka Beljanskog, Steve Vasiljevića. Uvijek je neko od njih tu. Bilo u knjigama, bilo u životu. Sombor je bio pod turskom vladavinom gotovo vek i po. A kad je nad Turcima austrijski vojskovođa, princ Eugen Savojski, izvojevao pobjedu kod Sente, pomoglo mu je 500 Somboraca. Sombor je zakoračio 18. vek dobivši prvo status vojnog šanca, a kasnije postaje vojna varoš. Starešina mu je grof Jovan Branković, koji za sebe gradi dvorac na čijim je temeljima kasnije sagrađena
poznata somborska gradska kuća. Nije Marija Terezija zaboravila doprinos Somboraca u borbi Austrije protiv Turske. Pa je tako Sombor 1749. godine dobio status slobodnog i kraljevskog grada. Ali takav rang koštao je Somborce 150.000 forenti, polovinu tadašnje celokupne imovine Somboraca. Taj novac je pozajmljen i to je bilo prvo suočenje Somboraca sa otplatama i kamatama. Somborci su svi dobri građani, za svoj leba svi vojuju, na Jadranu svi letuju, ali čuda ne veruju, doprinosom grad neguju, nama građani. Sad ću ja vama nešto kazati. Onda kad je Sombor postao varoš, onda su mnoge današnje varoši bile sela sprem njega. A naši stari su znali steći kaiš. A danas, kad se širimo, a mi u kredite i u samodoprinose. Ajde, buba. Ajde. Vidite ovo ovde. To je bila naša prva županija. Tu su se sednice, boga mi, održavale stojački. Samo je veliki župan mogao sediti. On i pisar. Ako si imao što god pametnog reći, ti si rekao. A ako nemaš, pa šta si divanit? Nije onda bilo ko sad referata i kiseli voda i koje kakvih divana onako u praznu. Onda si celu gradsku kasu mogu ispisati na jednom listu papira i šloš. A danas ke sami elaborati, ali novaca nigdi. Tamante. Vidite, ovo je naš sunčani sat. Ne volim ni da gledim u njega. Valjda se zato ovde u Somboru niko i ne žuri. Ovo ovde mi Somborci zovemo Ćelavi trg. Tu je nekad stajao katolički spomenik Sveto Trojstvo. Znate li zašto je on tu stajao? Da nas podsjeća da je pre 2 veka ovde harala kuga. A što je onda k naroda pomrlo, sačuvaj Bože. A posle rata našlo se neki pametni, pa neke stare spomenike posklanju. Možeš misliti, jako pametan. Sombore, briši zizoe, sam ti pare uzimaju, a za tebe ni nehaju. Pišu, brišu, mastiljare, da penišu ljude gnjave. Aoj, Sombore. Ovo je naša pijaca. Zovu je u Lanci. Skupa je do Boga, ali šta tu svega nema, od lajavi piljarica do makaki frantera. Ima tu svega i svačega, ali nema oni naši mestati paprika, somborki, onako ljutkasti. Dođu ovde sad nekak iz nedođije, pa prodaju banane. Navikla naša deca, pa dređe ako im ne kupiš. Bože prosti, ko da su ih rodili pod palmama. Ote narode, evo lepa somborska sira i iskačice, mastan, pa ovči, ko kaki švajcarac.
Ima moj svekar, take trave sladače, to je daren. Ajte probajte, deca, malo. Ima je samo oko bukovački salaša, kak i u Banatu nema. Da, znate, dala meni svekrva recept kako da pravim ovaj sir, a ne rođenoj ćeri, zato da ne odnese recept u tuđu kuću. Ta šta učin glediš u taj sir? Ta kupuj već je daren. Pa nisi ti mačak da ga samo obilaziš. Ove naše somborkinje, bilo paorke, bilo gospoje, opasne su one od uvek bile. A znate li vi da su sve crkve u varoši zvonile tačno u 8:30 svako večer? I to 250 godina unazad, sve do Aprilskog rata. A šta je bilo? Somborci se tukli tamo kod Sente, a jedno veče upade četa Turaka u varoš i stanu pljačkati. A crkve počnu zvoniti na uzbunu, a ondašnje žene koja perjanicu zgrabi, koja metlu, koja oklagiju, a starci ove gvozdene vile i ašove pa udri po Turcima, oni put podnoge pa beži. Ja kazao sam da i ove današnje znadu bit besne, a nađe se i po koja perajica. Sam vi osvante u Bircuzu. Ej, nije zora, već je dika moja. Ej, nije zora, već je dika moja. Ej, oči moje i obrve tvoje. Ej, oči moje i obrve tvoje. Ej, kada će se sastat oba dvoje. Ej, kada će se sastat oba dvoje. Ej, u Somboru potkresuju grane. Ej, u Somboru potkresuju grane. Ej, da curama šiške ne pokvare. Ej, da curama šiške ne pokvare. Ej, sve su seke u Somboru lepe. Ej, sve su seke u Somboru lepe. Ej, što stanuju blizu apoteke. Ej, sve zbog dike troše puno štrike. Tu vam je bio čuveni somborski korzo, a i sad je. Samo tu se sad momci vozaju biciklovima i ovim, nemojte me vući za jezik. I samo gledeći je skupi. Imaju još njeve babe novaca. A baš je to lepa ulica. Nosi sad ime našeg maršala. Vidite samo te lepe zgrade, uglednice prave. Neke omolovane ko stare frajne, pa nas podsjećaju na
plišane aljine, šarene suncobrane, pomade i krep papir za rumenilo. Šta je tu nedeljom znalo biti svatova? Brate mladu i mladoženju na slikanje. Pomeću paorska kola Federsiceve, a Lotre i Levče okite peškirima, pa hajde da se pofale varoši. I to se promenilo. Danas svatovi dođu u automobilima, pa sirene ječe da ogluviš. A nema ni sviraca da idu za njima sukakom. Sad svatovi iznajme salu u zanatskom domu, pa ručaju na porcije. Ko da žure, Bože prosti? Sva ta stara zdanja kraj koji ste prošli, kao i bivša županijska zgrada, utkane su u tkivo grada. I svaka je od nastanka odigrala u njegovom životu veću ili manju ulogu. Vidite, ova zgrada počela da se gradi početkom 19. veka. I od tada je simbol društvenog i političkog života varoši. Tu je sada Skupština opštine Sombor. Evo nas pred slikom Bitka kod Cenite, koju je 1896. godine uradio u težnji za što vernijom rekonstrukcijom događaja, i to sve u prirodnoj veličini, Ferenc Eisenhut, poznati slikar ondašnje Ugarske. Slika ovekovećava trenutak kada je bitka odlučena u korist Austrijanaca. Na njoj je i vojskovođa princ Eugen Savojski. Kao što smo ranije rekli, u toj bitci je učestvovalo i 500 Somboraca. I danas se u ovoj sali održavaju skupštinske sedmice, ali se udobno sedi. Na onom zidu prema balkonu su dve antičke statue. Atena, boginja mudrosti, i Justicija, boginja pravde. Nekada smo svi mnogo pričali, sad se ovde smukom glasa delegatska besni baza, zbog sve veće inflacije, a sve manje justicije. Jelte, bi li ja mogao sa vama nešto divaniti? Kasnije. Jelte, bi li ja mogao sa vama na čas divaniti? Kasnije, čovječe, kasnije. Dobro. Ovde sam već 5. dan, a on meni kasnije. Jelte, bi li ja mogao s vama jedared divaniti? Aj, kaži. Eto, imam ja lijepu lovačku kerušu. Kažu, rasnu. A čuo sam da i vi imate takvo kera. Pa bi da prostite da ih sparimo. Kerovi nisu u mojoj nadležnosti. Vid. Pa ko će ta akta pokupiti?
zar vi niste gosim Gadža Karanov, čuvar gradskog zelenila? Ma nisam ja to, čoveče Bože. Ti si mene i to Gadžu pobrko. Pa onda... Ništa. Doću ja opet da ga tražim. Ovaj se za svašta jedi. Škodit će mu to kad tad. Bajski sokak punje graje, birger majstor ruča daje, a na kraju ručka toga jaša lalošcuje Boga dirundaru, šum, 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 Boga, gospodskoga dirundaru, šum, šum, šum. Kad se ženi Kostić laga, neće tebe rade spraka. Već on oče majne tera, Đoku čordar za tebe radirundaru, šum, šum, šum. Đoku čordar za tebe radirundaru, šum, šum, šum. Đoka čordar i naš Dandir, kad su išli zaopati, lepo i vreme mesec sija, oni misle daj kapija dirundaru, šum, šum, šum. Oni misle daj kapija dirundaru, šum, šum, šum. Đoka čordar majner kinder, uzajmio pa onda je da se šije špacirajncuk za akcije dirundaru, šum, šum, šum. Špacirajncuk za akcije dirundaru, šum, šum, šum. Evo nas u nekdašnjoj crkvenoj ulici, a to je sad ulica Veljka Petrovića. To što je ovde svudan uokolo. S tim se mi, Somborci, znamo i tekako dičiti. Sve je to skopčano sa naša 4 slavna somborska imena. Sa Lazom Kostićem, Veljkom Petrovićem, Milanom Konjovićem, pa i Petrom Konjovićem, da. Da zna i cela Jugoslavija. Pa imamo mi našeg Janoša Ercega. On je, koji Milan, ostao vezan za ovu našu varoš. A što je taj knjiga napisao? Kaže on za Veljka Petrovića da je teško naći knjigu u kojoj bi toliko naroda živilo u miru ko u Veljkovim pričama. Vidite, i mi obični živimo tako zajedno. I Srbi, i Bunjevci, i Mađari, i ko sve još ne. Imamo iste brige, pa si ne svađamo. Tako. U tom Somboru, s čudnom govoru, idem Stipen, molim lepo, Boldog sretno, novo leto, skupa piju, skupa jedu, svi se dobro razumeju, tako hoćetu. A ovaj Svetođurđevski hram, znate li vi komu je još zdravo davno toranj i dekoraciju uradio? Jedan peštanski arhitekta. To nije se ovdje kod nas retko dešavalo da slikar Mađar slika ikonostas u pravoslavnoj, kao u ovoj, u kojoj je, ajde da kažem, naš negdašnji parog Joca Momirović, zvani Čismenka, to je Veljkov deda, venčao Lazu Kostića i Julku Palanački. A slikar Srbin u katoličkoj crkvi. Ko je bolji i jeftiniji, taj slika. Vidite, imamo mi svega.
naše ulice. Da mi smo sami dali da nam se ulice zovu ko iz Pesmarice. Mirna ulica. Jorkovanska. Ulica Bela Goluba. Zlatna Greda. Lipo Vlad. Suvajska. Čitaonička. Slavuje Venac. I da ne nabrajam više. Znate šta, deco? To nije meni do mene, ali Mrko hoće zobi. Ajte vi lepo ovde u gradsku kafanu. Najdivnijem fijakeristi na svetu, u Somboru, pokojnom Janu. A ja ću posle navratiti na jednu kriglu, ali malu. Molim vas, nemojte, nemojte, ne psujte. Molim vas, nije fer. Večeras nemojte, o samo večeras, ne psujte fijake. Pa i voz ponekad, svaki voz ponekad pokvari vozni red. Što ne bi fijaker, taj stari fijaker, kog vozi čiča se. Ajđi, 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 ajđe, ajđi, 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 ajđe, ajđi, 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 ajđe. Ajđi, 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 ajđe, ajđi, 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 ajđe, ajđi, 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 ajđe. Danas je godina baš ove večeri, u ovaj isti dan. Kasao, zastao, sa dušom se rastao, moj verni konj Riđan. Kazuj mušterio, kud si namerio, u koji želiš kraj. Novčanik u stranu za dušu Riđanu, večeras vozim fraj. Ajđi, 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 ajđe. To gura nam naš Milan Konjević do 90. Alal ver. Ajđi, ajđi, ajđe, ajđi, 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 ajđe. Ajđi, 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 ajđe. Drži se on ko Iro, što kaže. Te samo je 1000 slika poklonio galeriji, a nisu one što prodavao. Vredan do Boga. I lepše mu u Somboru nego u Parizu. Pogledajte Konjevićeva žitna polja, taj do nerazaznavanja strukova i klasova zgusnuti rod, tmastu težinu što posrće, zariva se natrag u zemlju bez oblika. Pogledajte džungle rastinja bez vitkosti i elegancija biljnih stvorenja. Pogledajte sumanuti kolektiv berećeta u strašnoj snazi i bezimenosti.
kolektiv koji je samo žut, zreo i jestivan. Žito Konjovićeve bačke, to je pust hlebac, to je strast hleba, to je sladak razvrat i tamna pretnja imanja i presipanja. Hajđi, hajđi, hajđe, hajđi, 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 hajđe. Lepo je to davno napisala Isidora Sekulić. Pa sad kažete i sami, zar se može čovjek iznenaditi kad čuje da u Somboru uvijek ima mladi, dobri slikara? I ne treba se čuditi što se ovdje svake godine u oktobru okupe slikari iz cele naše zemlje. U što onda kvozam te slikare, a vole dufijake, to čudo jedno. Aj, živjeli. Somboru dom, sad je nova dom, sad slikari čuda prave, našli se nove brave, nema molera. Aj. A imamo mi somborske muzičke večeri, da. Opet zahvaljujući našim somborcima, Žigi Jasenoviću, Dušku Trbojeviću, Drakšitu, Mitroviću. Ništa tu nije slučajno, pa kazao sam da je ovdje radio u školi kompozitor Petar Konjović. A bilo ih je, a i sad ih ima ovih ozbiljnih, što kažu, školovani muzičara. U našu preparandiju je išao Josip Marinković. A čuveni su i naši horovi, i bunjevački, i srpski, i mađarski, ali su se danas nešto utišali. A prvu ovu muzičku školu osnovali smo još pre 60 i nešto godina. Vidite, ništa ovdje nije slučajno se desilo. Pa ni ovaj naš mladi Čiča, ovaj prvak Jugoslavije u Fruli, izvinite, u Oboji. Doživio je Sombor i preživeo mnoga istorijska zbivanja. Menjao i režime i razne vojske. Ali povuke svih tih zbivanja mudro prihvatao i pamtio. Životnim stazama grada išli su odmereno i sigurno njegovi stanovnici. Kapetani i notaroši, zanatlije i paori, pesnici i učitelji nisu žurili. Samo je mladost uvijek žurila za putovanjima, onim duhovnim, u kome nema kraja i tokom koga je poneko od njih ostavljao trajne tragove. Zato Sombor nije ni star, ni mladi. I kad god bi se nešto u njemu dogodilo, nije se slučajno dogodilo. Zato Sombor grad nije star ni mlad, u njemu
svašta zbivam, naneseno vetrovima, al se često Bog me sluči, od prošlosti da nauči, mudar je to kraj. Sombor je od davnina bio grad đaka, uvek ispunjen njihovom mladošću i nestašlucima. Sombor mi se dopada zato što je najčistiji u Jugoslaviji, ima puno mesta za izlaske, puno zelenila. Lepe su mu ulice, lepe imamo tu školu, tu idemo u školu. Sombor mi se sviđa najviše zbog zelenila, ima mnogo zelene, ima mnogo drveća. Tu živim, tu mi je kuća, tu su mi roditelji, svakog tu imam, zato mi se najviše dopada. Sombor mi se ne sviđa, najmanje, omladina je dosta prepotentna, nema mesta za izlazak, tako. Ima dosta mesta za izlazak, suprot njeno mišljenje. Ima mnogo kafića dobrih, omladina je odlična, kao drugovi. Može se reći da sam zaljubljena u Sombor. U spomen Bošnjaku Ernestu, koji je hteo da od Sombora napravi Hollywood. Tražio je da mu daju malo zemlje i novca da napravi svoj studio, ali mu nisu dali. Novosađani su mu nudili i zemlju i novac da napravi svoju fabriku filma, ali on nije hteo da ostavi Sombor. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4. Sombor vizija! Što imam ja više da pričam? Sve je jasno samo po sebi, neka slika govori. Dosta je bilo tog nacionalizam, mi smo ipak samo braća Jugosloveniji. Ja se divim u Vojvodinu što ima nas više nacija, a svi bratstvo živimo ovako. I to je to, mislim to je to. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4. Sombor vizija! Sombor je od uvek bio ispunjen mladošću i nestašlucima svojih đaka. Ispod ovih krošnji mnogi od njih su šetali, maštali, ljubavne jade preboljevali, prvi se stihova dosećali. Još od pre 270 godina u gradu je počela rad prva osnovna škola na srpskom jeziku, a nekoliko godina kasnije i na mađarskom. Danas u gradu ima preko 4000 đaka. Čekaj. Trebalo bi da vam Čekaj. Šta je? Sombor nam i sad održava rang, pun momaka, devojaka, pun je smeha vragolija, čačka vam je dobrija, za njih mali raj. Ajde, dosta. Dosta, ajde, Bris, ajde. Ajde. Trebalo bi da vam kažem o našem Nikoli Đ. Vukićeviću, onda najvećem prosvetaru, Somborcu Avramu Mrazoviću. On je pre 210 godina osnovao Normu, prvu školu za osposobljavanje srpskih učitelja. Koliko je samo velikana šetalo ispod ovih naših kvrgavih bođoša. Evo da se prisjetimo i Joakima Vujića, slavenoseretskog spisatelja, onda vladike Jovana Jovanovića, koji je oružjem pomogao Karađorđev ustanak, pa Jovana Savića, odnosno Ivana Jugovića, osnivača velike škole u Beogradu. Somborac je bio i poznati istoričar mađarski i profesor univerziteta Edo Margalić. Unuk jednog od braće Ambrozića Dezider, poznati muzikolog i esejist, najpoznatiji prevodilac ruskih klasika na mađarskom. Onda u županijskom siročatskom stolu bio je doktor Eugen Schmidt, poznati Hegelovac, najplemenitiji anarhist
kako su ga svojevremeno zvali na zapad. Umalo da zaboravimo i doktora Jovana Hadžisvetića, osnivača Matice Srpske i još mnogi drugi. Pa i danas ima Somboraca, članova Akademije nauka u Beogradu, Novom Sadu, Zagrebu, Budimpešti. Dobar dan! Dobar dan. A u Ameriki živi naš Somborac Bogdan Maglić. On se tamo bavi nekim atomima, šta li. Pa izmislio česticu, pa je krstio sa slovom S, da se zna da je Somborac. A to čuli ovi naši paori, pa i oni sad počeli da ubeležavaju slovo S. A znate di? Na lubenice kad ih nose na more. Idu lubenice ko alva. Da šta? A imamo mi i svoje plavce. Pa se Sombor nedeljom zaplavi ko nebo. Zdravo, plavci! A ti derani, da nema kraja iz kojeg nisu došli. A ko se samo jedared somborske vode napije, eto nama novi Somboraca. Da već smo se, što kažu, sa svima u Jugoslaviji orodili. Ajde, Buba. Tiho su šaputale ruže, kad si od mene pošla ti, utehu htele su da pruže, kad smo se rastali mi. Somborske ruže ne mirišu, otkad u gradu nisi ti. Sad plaču sa mnom i uzdišu, svi moji prošli su sni. Uzalud čekam te ja, uzalud nadam se ja, bez tebe tužan je grad, ko zna gde ti si sam. Sada sam sam u mojoj bašti i venu ruže čeznem ja, a tebe mogu tek u mašti da draga zagrlim ja. Uzalud čekam te ja, uzalud nadam se ja, bez tebe tužan je grad, ko zna gde ti si sad. Sada sam sam u mojoj bašti i venu ruže čeznem ja, a tebe mogu tek u mašti da draga zagrlim ja. Druže, vaše vozačke isprave, molim. Zašto baš mene? Pa vidi se da ste dosta popili. Eto zašto. To da što sam nek popio. Mnogo špricera, a ladni. Eto vidite, dajte mi vaše isprave, molim. Ne da. Druže, onda ćete morati da duvate. Ajde. Ajde, ajde. Pa neću. Pa onda ćete morati da date krv na analizu, druže. Ne dam. Druže, a gde je vam auto? Pa ja ni nemam auto. A znate šta kažu u Somboru kad se tako najedite?
Kažu ili idi kod golubara ili u bircusa. A ima i takvi koji odu i kod jedni i kod drugi. Pa eto ti onda kod žene Belaja. A imamo mi i ovaki sokaka, znate, sa širokim jendecima. Pa možeš tu naći po koji pravi paorski bircuz. Pa eto, po koja klupica u ladu, za koje deku ili baku, kad pride će izađu na sokak. A eto, zadržale se tu i sačuvale ove kuće od naboja među ovim marlesicama. Pune buđevog ćutanja, sirotinskog nemira. Ovaj kraj Somborci zovu Prnjavor. Bar već je. A što su ti znali da se tuku? Jao, sačuvaj Bože. Često su tu i brice radile. Niče novi grad, treba da se zna, gde su njive bile juče, novi vid ih danas tuče, soliderno solidera, novi aršin uvi stera, niče novi grad. Znate li da Somborci golubare već 2 veka? A život golubara je i smešan i tužan. Smešan je kad gnezdi gore i uživa u svojim letačima, a ono hop, olupa u bunar. A kad na jato naleti kobac od onud iza crkvenog tornja, to je za golubara gore od najgore. Vidite, to je somborski srcasti golub. Taki ne sme imati ni pegice. A kad mu se kriva spoje u strelicu, na leđima mora da ostane ko neko malo srce od svilenastog paperija. A imamo mi i golubova pismonoša. Dolete oni čak iz Makedonije. A kad naši fudbaleri igradu negdje na strani, onda puste goluba da odnese rezultat u Sombor. Ali samo ako pobede. Bićari. Hírgalom száll a falu felől, viszi az én bánatos lelkemet, nyugtalanul száldos ide-oda. Nem leszek én boldog talán, szép lányt már elegem, de igazán egyik sem szeretem. Nem hall többé senki sóhajtani, csak igazán szeressen. Tépi szívemet, lelkemet, mert igazán senki se szeretem. Nem hallanak engem sóhajtani, csak igazán szeressen nem hallanak
se raščaju Imali su Somborci jednog posebnog goluba koji se vinuo u velike visine, književni. Bio je to književni časopis za mlade. Na čijem čelu je bila slika malog goluba sa pismom u kljonu, u kome je bilo mnoštvo književnih zapisa, raznih priloga za narod, bilo svaštica, crteža, slika. Danas u Somboru izlazi književni časopis Dometi, na čijim se stranicama ogledaju savremeni književni stvaraoci. Što se ja jedim kad ovudan prolazim. Naletim na ove kamene stolove i to baš ispred Konjovićeve kuće. Taj naši licideri bi ih bolje namolovali. A onda se najedim kad naiđem na ovu našu robnu kuću. Stoji ovdje da prostite ko na dođem. Nekad je tu bila lepa starinska kuća. Služila i kao devojačka škola, pa kao internat učiteljske škole. Ali eto, srušili je zarad ove trgovine. Bunio se narod, al badava. Sombor nam je stan, ubivalo sva, sad je prepun svaštarija, kojekakvih maštarija i modernih ludorija od taj velegrad. Ajmo mi u pozorište. Ali ovo utuvite. Ovo vam je naš muzej. Ja mislim da je jedan od najstarijih u državi. O. Dobro večer. Dobrodošli u našu pozorišnu kuću. Izvolite. Boginja Tavija ovdje nadahnjuje i bodri svoje izabranike već 106 godina. Izvolite. Predstava je u toku, tiho. Prosim lijepo, predstavite se. Slovenka Lajbah iz Alpe Adrije. Fenomenalno. Zona A. Moja država vam daruje eno številko mladine in nove revije. Krasno. Pozicija broj 1. Hvala. Naš sljedeći natjecatelj, takmičar broj 2, Srboljub Giga Propalić. Drago živo burateru, kako je? Prvo da ćemo kontrolirati, otkuda nam vi dolazite? Ko je ja? Iz užu Srbiju van sebe. A imate li kakav hobi? Reče lebati. Hobi? A ko bi na to, koliko voliš? Razmenjujem poštu sa ovoj moji prijatelji sa Tarasi i ostali kjerovi. Zdravo, mladi, ovako familija, dobro. Stani, lebati. Dovekovečimo ovo za budućnost. Jel ovo kamera tamo jeste? Pogledaj, uslika me, molim te, ja i brat Hrvat. Pozicija broj 2. Ne vređam ništa, znam. Naš sljedeći natjecatelj. Sve jasno. Čime se vi bavite? Podnošenjem referata i koreferata sa posebnim pravom na repliku Svetoga mi Vasilija. Izvrsno. Pozicija broj 3. I na kraju, poštovani gledalci, ali ne i posljednja, Fatima Gekić. Prosvetala suljadina mlada, Opa! prosvetala želozna je majka, uče pata, usmaga za sama, za njom uljo, zema želi vrata.
vi dolazite? Otkuda nam vi dolazite? Sa namještenog konkursa Bente Gluha. Hvala lijepa. I kak je bilo? Konkurs urodio plodom. Čestitam i? Plod se normalno razvija, ne ima problema. Mnogo sreće i ovoga puta pozicija broj 4. Hvala. Idemo na prvu grupu pitanja iz naše zajedničke jezgre. Borimo se za kviska i to po principu tko će prije. Pazite. Kakva nam je baza? Pozicija broj 3. Baza nam je, bogomi, sve kiselija. Točan odgovor, bravo. Lijek protiv glavobolje. Srboljub se javio. Nisam ja stavio. Srboljub, izvolite. Nikolicin, slavca mu poljubim. Točan odgovor, bravo Srboljube. Lijek protiv glavobolje. Mnoga su velika glumačka imena gostovala ovde. Još od slavne Milke Grgurove. Hvala vam na posjeti. Pardon, izvinite. Izvolite i pozdravite vaše kod kuće. Hvala. Molim. A to ste vi? A vid meni ja malko zadremo. Ajdemo dalje. Ajde, bub. A čujete vi ovo? Od uvijek je u Soboru bilo tamburaški bandi. Išli čak u Peštu da sviraju samom kralju, pa u Beč, pa u Pariz. A kad austrijski car dođe ovde u lov, a on oma pozove pištu u cenera našeg tamburaša, a njega obuku u tegetsko odelo, pa kad onda car udari u lumperajku, a u Stevi Bačiću trndi da vam i ne pričam. To je išao čak u Ameriku da svira našim iseljenicima. Pa tamo u Čikagu prozvali jedan veliki sokak Trnda Street. Pa deco, lepo ste me platili, ali što je dosta. Odoh ja da mi mrkovne ozebe. Taj se danaski baš radio. A vi, kud hoćete? Iđe li radnjadica, a? Već odavno sprema
svog mrkova. Da se prođem kaso od miline, da obiđem staze svog detinjstva, za salašom želja da me mine. Da obiđem staze svog detinjstva, za salašom želja da me mine. Ale rekoše mi pre nikoliko dana da je srušen onaj salaš mali. Nema više starog čardaka ni djeva, ni debelog lada od bagrema. Starije, šta su varošarije? Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Ova Varoš sad, to je mali grad, ima čuda svoja. Koja? Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Šta je tu pijakera i čuvenog sira, Varoš ima svoju pesmu, u srce te dira. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Pođoš i zeleni i debeli lad, mala Varoš najveća kao pravi grad. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije,